Oke. Buang aja ya. Oke, buang saja, guys. Tidak dilempar, memang orang kaya, guys. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Esa Esi Channel. Dan Ajak Wujud Channel. Kali ini kita malam-malam mau mancing, guys. Mancing di tempat angker. Wow. Aku. Kita saksikan videonya bersama-sama ya, guys. Jangan lupa Like, subscribe, dan share. ya. Selamat menyaksikan. Lihatkan sekelilingnya, ini mancing malam-malam ya, guys ya. Ya. Sangat petang. Gelap, Gelap, iya gelap-gelap. Oke. guys. Sangat gelap ini, guys. Malam-malam semoga tidak akan ada penampakan. Mancing jam 12 malam bersama Ajak Wujud Channel dan Esa Esi Channel ya, guys. Jangan lupa bagi yang belum subscribe ke Ajak Wujud Channel, silahkan subscribe. Di situ ada promosi channel gratis, guys, untuk para YouTuber pemula. Dan ini Mas Esa Esi Channel ya, sedang mancing tengah malam di kolam dekat kuburan. Nih, lihat apa yang terjadi, guys, nanti, guys. Di sini terkenal banyak penampakan, baik itu suara ataupun penampakan lainnya. Sepertinya ada suara-suara aneh ini, guys. Waduh, guys, merinding. Suara apa itu, guys? Suara tangisan. Hihi. Ada suara cewek menangis, guys. Ini mancing bersama Ajak Wujud Channel. Strike, guys. Itu sangat besar, mengalahkan buaya, guys. Wes, tarik om. Oh, ini ternyata bawal, guys. Tapi biasanya pakai ini enggak Pak? Ini pakai bawal. Bawal 10 belangkang. Buang aja, guys. Iya. Itu bukan target kita. Oh iya, orang kaya, guys, orang kaya. Target kita itu lele. Lele urip, gede dawat tuh rosa. Iya. Terus umpannya mana, guys? Empanen dia. Oke. Ya Allah. Ini. Itu ada Pak Cari. Iya. Siap, guys. Rupes banget. Kayak ini sing gawe konten wong loro iki. Suara apa itu? Kenapa kan, guys? Ya ampun, guys. Apa itu, guys? Merinding aku, guys. Takut. Orang ngerti. Ya bisa. Cekong. Mancing dong. Apa itu? Suara apa itu, guys? Ingat, guys, jangan sendirian nontonnya, guys. Ini kemarin ada asap-asap
Iya juga, Kita lihat guys. guys. Ini guys, suaranya dari sana guys. Serem amat ini guys. Aca Ucu Channel dan Eza Esi Channel sedang mancing malam-malam. Banyak asap ini berkeliaran guys. Suara apa itu, kuntilanak apa kuntilmanak guys? Pulang apa enggak ini guys? Suaranya semakin dekat ini. Ini pojok-pojok deh, nanti tapi bilang di sini lah suara kayak itu lah. Serem lu video ya. Iya. Serem amat ini guys. Ini mancing jam 12 malam. Belakang rumah. Iya ini guys. Belakangnya lagi kuburan guys. Mau nanti ada penampakan, mohon jangan menonton video ini sendirian. Bagi Anda yang belum subscribe Eza Esi Channel, silahkan subscribe ya guys. Kalau tidak nanti arwahnya gentayangan akan mencari Anda. Jangan lupa juga Aca Ucu Channel guys, channelnya para YouTuber pemula. Ada promosi channel gratis juga guys. Ya, strike ini guys, strike ini. Walaupun ada kuntilanak tidak masalah, strike ini guys. Yush, tarikannya sangat mantap guys. Dapat lagi. Ini bukan target kita guys. Iya, buang saja guys. Karena apa? Mau pingan? Kenapa? Karena mau pingan yang itu, mana? Orang-orang bawa pak. Orang. Iya suara baik. Serem-serem. Suara apa itu guys? Dengar apa tidak guys? Jangan lupa mampir ke Aca Ucu Channel juga. Ada promosi channel gratis guys buat para pemula. Dan Eza Esi Channel. Sebentar lagi akan ada komunitasnya Mas Eza Esi Channel. Bagi pemula silakan merapat. Apa itu ikan jadi-jadian ya guys? Ada suara-suara nangis itu. Tuh lihat ikannya guys. Oh, ikannya nangis guys. Ya matanya itu bersinar itu guys. Ada suara cewek nangis itu gimana ini guys? Pulang apa nggak usah? Oke. Buang aja ya. Oke, buang saja guys. Iya dilempar, memang orang kaya guys. Oke. Karena kita udah dapat target ikan lele. Bikin mana seru. Mana keras kok. Karena kita sudah dapat target ikan lele. Betul? Cukup sekian dulu ya teman-teman. Tadi penampakan kita nggak peduli Benar. karena kita percayanya sama yang di atas. Betul. Oke? Oke guys. Jangan lupa like, subscribe dan Komen. Terima kasih. Assalamualaikum.